Dai ni hti na matu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 16, kaji 24 kaw nna 28. Dai hpang Yesu shi a sape ni hpe, Nye a hpang hkan nang mayu ai wa kadai rai timung, tinang a hkum hpe nyet kau ra ai, tinang a wudang hpe hpai let, nye a hpang hkan nang u ga, tinang a asak hpe hkye la mayu ai wa gaw, asak sum mat na ra ai. Nye a nhkan e tinang a asak sum ai wa chyawm gaw, dai asak hpe mu la na ra ai. Mungkan ting hpe madu la lu timung, tinang a asak sum mat ai rai yang, shi a matu hpa akyu nga a ta? Tinang a asak hpe mung hpa hte galai la lu na rai ta? Masha Kasha gaw Kawa a hpung shingkang hta shi a lamu kasa ni hte du sa na rai nna, masha shagu tinang galaw lai wa ai amu hte maren shabrai kumhpa shagrau ya hkrum na ra ai. Ngai nanhte hpe kaja sha tsun nngai, ya nang e tsap nga ai ni nkau mi, Masha Kasha gaw shi a arawng aya hte du sa ai hpe garai n mu la lu yang, si lu na n rai, ngu wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, sape tai na wa tinang a hkum hpe ningdang kau ra ai lam hpe na la lu ga ai. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni e, Madu Yesu a jet ai hpang hkan nang ai masha ni anhte tai mayu ai rai yang, ndai mungkan ga na ra marin na zawn re ai lam ni law law nga nga mali ai re. Dai rung rai ni a ntsa e ra marin ai myit duk dang nga ai. Bai dai ni kaw chyu sha myit kap nga ai anhte a myit masin ni hpe tawn kau da lu hkra shakut ra ga ai. Ya ndai anhte a makau grup yin ni hta e, masha ni a matu akyu jaw ya ai mai kaja ai magam lam ni law law galaw lu na matu, tinang a hkum hpe nyet kau ra ai lam ni law la nga ai re. Dai gaw tinang a ayaw shada galaw sa mayu ai lam ni hpe tawn kau da ra ai, ap nawng sa ra ai lam ni nan rai nga ai. Ndai mai kaja ai lam ni hpe galaw ai gaw, anhte a matu hkrat sum ai lam n nga ai. Dai mabyin ni mahkra gaw anhte a prat hpe jahkum sasup ya nga ai. Anhte hpe jahtum jalai asak lu la na gaw, teng sha nan rai nga ai. Dai majaw, jahkring mi sha lu la na pyaw hpa lam ni hpe myit manoi ai lam n nga ai sha, tinang a prat hpe manu shadan ra ai. Bai, tutnawng dinggring angang nga ai ngwipyaw ai lam a matu asak hkrung nga sa ga law. Shaloi jang, anhte asak hkrung nga sa ai lam hta manu dan akyu rawng ai prat hte hkawm sa chye na, grai ahkyak la nga ai.